Habis. Habis. Wah, apa? Ai, dah. Ada apa, Pak Wah? Siapa? Lu. Ngapo, Kak, aku, Kak? Tangan lu ngapain sih itu? Biasa. Pelawak, Pak Wah. Ai, dah. Buah salak, buah semangko. Bagus. Buah kueni makanan kero. Bagus. Aku berapo hari ni keno vertigo. Karno aku lagi saro. Borong merpati, borong daro. Bagus. Belinyo di Talang Betutu. Bagus. Berhubung Pak Wah lagi saro. Heeh. Lemak kito dak usah bekawan dulu. Tekepit. Ada apa, Pak Wo? Ngapo aku sedih? Aku pening aku. Ada. Ngapo pacak vertigo tu, Pak Wah? Sebenarnyo nak per empat. Heeh. Per tigo dulu. Iyo. Jadi di mano-mano tu tigo, empat, limo. Bukan. Jadi habis per empat, per limo. Jadi per enam. Apo dio majalahnyo, Pak Wo? Majalah. Tabok rai aku ke. Ini. Ngomong lah. Hah? Ngomong dak berani, ya? Eh, sudah, sudah. Jangan, jangan. Tabok dah rai aku. Ada apa, Pak Wah? Oteng, oteng, oteng. Cukup. Sedih, sedih. Gorengan jangkau laju kan, Pak Wah? Ada apa masalah ya, Pak Wah? Aku bae di laman sedih nak lapar. Apa dia kendaknya, Pak Wah? Aku ni mak ini. Bukan mak itu. Mak ini. Mak ini. Iyo. Sedih. Sedih. Ada apa? Aku sad boy. Betapa hatiku sedih. Belum pernah aku dengar lagu itu, Pak Wah. Baru sekarang, sekarang. Bukan, ada apa, Pak Wah? Aku pedih. Gorengan masuk mata. Eh. Wih, hawa kau ni nyebat. Ada apa, Pak Wah? Minum. Ada apa? Sedih aku ni. Sedih kenapa? Itu tank. Aku Apa? Di dusun tu. Mak aku lagi sakit. Mak lu? Iya. Aduh. Kok masih sakit, Bang? Ini namanya penyakit, mana tahu aku. Kau di Tuhan kalu. Iya, iya. Mak tiba-tiba kau main, mati. Oh, jangan, Pak Wah. Kita dak tahu Tuhan kalu. Iya, benar juga. Nah, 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 apa itu? Kita dak tahu. Caro. Eh, sini. Coba lanjutkan, Pak Wah. Aduh, tu aku di dusun di Kemering itu. Lagi demam. Minyak gorengan harus. Nah. Gilo ganteng ya. Ih. Wadah. Wadah. Bukan apa, Pak Wah. Eh, ceritanya lagi sedih, Pak Wah. Iya. Terus, terus, Pak Wah. Laju nak nyanyi aku. Oh, nyanyi apa, Pak Wah? Kak yang tadi, eh. Om Bae Akas, sikam. Nak marah. Bukan. Jadi cak mano, Pak Wah? Kau ngomong, kau ke sano. Sini, Pak Wah. Kita tuh harus menguasai Panggang. Panggang. Kau kalau ke Panggang. Ya, Pak Wah. Cak mano ceritanya? Ya, tadi lah, pening aku, katek duit, aku ni lagi musim-musim saro nian aku ni. Aku ado lokak, Pak Wah. Aku ado lokak. Serius aku, Pak Wah. Kito ni samo-samo nyari duit. Men nak nyaur kawan belari aku. Jadi, Pak Wah, lokaknyo tu nak, kenapa? Dari sini. Nak tahu enggak? Apa itu? Aku ado lokak gawi. Apa? Bedengas. Idak mambu, cuman pedes mato, Pak Wah. Apa dia? Jadi, lokak gawanyo tu, kita lomba lari, Pak Wah. Why? Ejo ke aku, aku dah tuo. Pak Wah, pesertanyo tidak tergantung umur. Iyo. Iyo. Berapa banyak? Tergantung, kadang sekampung. Pak Wah. Terus? Yo, hadiahnyo. Hah? Hadiahnyo dak tentu, kadang laptop, Pak Wah. Wah, besak. Iya, kadang motor. Door prize. Iya, heeh. Wow, laptop, motor. Emas, emas bisa. Emas Jawa. Emas seriusan, Pak Wah, emas. Emas. Ado, jadi, ado yang HP boba itu dak, yang tigo? Boleh, boleh. Nanti apa? Misalnya kayak kulkas, Pak Wah nggak mau kan? Kita jualin aja, kita beli iPhone. Wah. Mulut kau ini. Teceplos. Teceplos. Ah. Kan kena marah ya. Aduh. Kau kan aku omong ke. Ya, cak mano, Pak Wah? Yang ado bobanyo bae aku tadi tu kan. Iya, teceplos. Lanjut. Jadi, Pak Wah. Imbang kito ke mak ini tadi. Oh iya, mak ini. Nah. Jadi, apa? Jadi, door prize tadi. Ah, door prize tadi, kalau kita nggak mau kulkas, ya tinggal tuker kan. Nah, waktu begawinya, iya, kita lihat sikon, Pak Wah. Wai. Heeh, nggak ada jam kerja. Sekarang pacak? Bisa kalau Pak Wah mau. Wai, Sarah. Di mana tempatnya? Mak gini aja, Pak Wah. Pak Wah tinggal siapkan sarung aja. Idak lah sekalian di sini kau tu. Tinggal siapkan sarung aja, Pak Wah. Sarung ada, sarung? Sarung. Inilah ini enjukan emak aku. Sedih lagi. 8 tahun nggak dicuci kan? Ini sebelum 3 Masehi. Nggak apa-apa, Pak Wah, pakai aja. Idak, cerito kito tu begawe apo, aku nak nanyo. Begal. Oi, Pak Wah, gak apa-apa. Aku ni rai bae cak begal. Ah, tapi kelakuan hampir mirip. Ya udah, Pak Wah, berhubung kita dituduh kayak begal, kita beneran jadi begal. Oi, payu. Kita siapkan sarung, Pak Wah. Kita bersembunyi di daerah sini. Karena di sini kan banyak orang-orang kaya yang datang. Oh. Cak mana kalau kita bersembunyi, Pak Wah? Payu. Kita sembunyi di mana? Di balik kesenyumanmu. Iya. besak tas ini. Oh, ini dia. Aku tadi ke pasar. Oh, ah. Bawa gorengan. Wow. Kamu beli gorengan? Iya. Eh, di mana? Di pasar. Lewat belakang, lewat belakang. Wah, enak sekali ya, kewek, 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 kewek. Eh, Wak Dola, Mang Gerot. Kewek, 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 kewek. Hap. Iya. Kenapa di Bucu sini agak-agak maung-maung ya? Iya. Iya. Tapi saya curiga. Iya, kenapa? Kenapa kok mirip gorengan punya jualan sini? Satu pabrik kali ya? Ah, kamu tadi maling punya saya. Oh. Iya. Eh, Mak Nyenyes. Iya. Mak Nyenyes, saya tadi merasa sesuatu tuh apa ya? Mak Nyenyes berdiri di belakang saya, ada parfum yang begitu menyengat. Menyengat. Iya. Apakah itu? Kira-kira mereknya apa, Mak Nyenyes? Oh, mereknya apa ya? Apa mahal pasti ya? Selama ini mahal, mahal ya? Iya, mahal. Tapi kok mambu? Mangkonyo dari tadi ku omong ke mambu yang di belakang itu. Iya. Bau maung. Oh. Heeh. Mak Nyenyes, aku sekarang ini bisnis baju thrift. Hah? Kaos thrift. Oh, kaos thrift. Thrift, thrifting. Oh ya, thrift, thrift. Cuman banjir, hujan. Kalau bahaso kito tu BJ. Oh, mano, mano bajunyo, mawak dak? Hah? Mano mawak? Ku taruh ke make up, ruang make up. Oh. Kalau biar ngembek. Ai, aku nih, Ah, iya, iya. Itu apa, Wak Gerot baru dapat duit banyak. Dari mano itu? Dari mano? Pecak lah penuh pindah ke sini. Iya. Terus? No, apa dio? No, apa ayo jak jingok anian terbuyannyo ini dah. Iya. Itulah kalau nak latihan tu, geng. Latihan tu jingok nian setting di mano. Iya. Jangan sampai kito cecak dak tahu kan. Iya, dia kena ketempo itulah dia ni. Iya. Kito ni sebenarnyo Mak Nyenyes eh. Sebenarnyo cerito ni kito dak tahu kan? Iya. Mak dak dia tahu. Iya. Iya dak? Cecak dak tahu kan? No, tahu dak kamu? Ni, jangan nyok tahu, jangan nyok tahu. Iya. Biar penonton biar tahu. Ya, budak inilah penonton. Hah? Penonton? Enggak nambah pinter buyan, ya. Iya, iya, bukan pemain tambahan. Jadi cak ini. Aku ni boleh dapat duit banyak. Yo. Abis nyual kebon. Kebon apa tu? Lah, kebon lakiku. Tiko lakiku, ku jual jugo. Ku jual galo dengan aku, iya, jangan menikah kepala, eh. Aduh, aduh. Kebon laki. Iya, kebon laki, laki aku, ku jual galo, ya. Oh, janganlah. Bajunyo, ya, jangan menikah kepala, iya. Jadi, kebon itu isinya apa? Oh, banyak. Sawit, rambutan. Sawit, rambutan. Rambutan. Pacak dikawin ke silang. Oh, pacak. Sawit, rambutan. Yang lebih bagus lagi kalau misalnya ubi sama kelapo. Jadi apa? Dikawin ke, jadi getuk. Oh. Dikawin ke jadi getuk. Yo, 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 yo. Nah. Baru tahu aku. Iyo. Ado lidah buaya. Heeh. Dikawin ke. Heeh. Samo lidah musang. Jadi? Cak amen lah jadinya. Bukan. Jadi aku nian, aku di, nah, boleh duit nah banyak. Woi, kito sepak ke bae sini kan? Ya. Ceritonyo, ceritonyo kito dak tahu. Oh, dak tahu ya. Raso hati aku lah dak tahan lagi nak nyepak. Iya, aku tu bingsal uji sutradaranyo, mereka tu kumpul di belakang. Oh, jadi kita dak tahu bae. Cak buyan bae kita dah. Iya, iya. Coba. Nah. Ini apa isinya? Ini isinya duit. Duit. Wah, jelas ni. Jelas. Ngapo mambu? Kak dibuka, mambunyo sengak. Nah. Ini aku ni bukan apo ini. Hah? Untuk modal, yo, aku ni nak pergi haji. Oh, iya. Yo. Oh, cak itu ni. Oke, main ni. Eh, apa dia urusan? Tidak, kaki tu. Iya. Oh, selamat Ibu, kami dari Uang Terkejut. Oh, terkejut. Saya terkejut. Cak mana cerita? Kami membawa uang sekoper. Iya. Tapi nyatanya bukan untuk Ibu. Iya. Saya cuma beri selembar saja. Dan tolong habiskan dalam waktu 1 detik. Iya. Kalian kasih ke saya langsung habis ya. Nah. Oi, bukan apo aku nih. Ya. Ngembek duit banyak-banyak ini. Ini dari kebon. Dari kebon. Kebon yang mana nih? Kujual. Singgonyo segalo kebon laki aku kujual. Tiko laki aku mbek lah, Mang, jaku bonus. Bukan aku, eh. Aku punyo kebon, rumah banyak. Dak sombong aku. Eh, tapi coba tanyo di mano? Di mano? Monopoli. Ah, das. Lah kejingokan cak wong-wongan kamu ni dah. Iyo, bukan eh, duit ini aku ni eh nak pergi haji. Amin. Nah, amin. Nak merayu kakak ini depan itu. Mano? Ada. Iyo. Nah, itu. Palembang Darussalam. Kabarnyo itu, iya. Oh, guru. Guru, eh? Guru bahasa Arab. Bahasa Arab. Oh. Cocok nian kalau Imak Nyenyes nak ngajak dio kagek umroh. Oh. Jadi dak tersesat di sano. Men cak itu kito pantunke dikit. Apo dio belakang ini dah? Harusnyo mereka tu mak ini nah. Iyo. Nyamar kan? Nah. Oh, mak ini nah. Kito pantunke bae, Guru. Iyo, iyo, pantun deh, pantun. Palembang Darussalam. Bagus. Jangan lupo ke Talang Betutu. Sampaike salam sayang buat guru yang duduk di situ. Oh. Iya. Nonton film pakai video. Iya. Ah, video diputer, filmnya bagus. Mak Nyenyes bukan tipe dio. Tipe dio wongnyo bagus. Oh. Jangan passing. Main. Coba cek dulu, cek dulu. Hah? Cek. Bukan apo, agek aku keno rukiah. Oh, dak apo-apo. Iyo. Anggap bae, belisnyo keluar duo, masuk tigo. Nah. Oi, dah hari ini. Cubo yo, nak nyingoin bujang belagak. Iyo, iyo, iyo. Tengakaknyo dek kamu yo. Cubo yang ganteng di depan ini. Oh, ya. Aku nak nyari daun mudo, daun mudo. Sini. Sini. Ya. Ya. Oh, dah. Pecah aku mudo dulu. Ya. Iya, nah. Wow, bukan lagi. Pak, yo jangan muter. Cek, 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 hidup. Oh, balik. Oh, ini nih, ini lo Armada. Wow. Ya. Pergi pagi, apa lagi? Pulang petang, bukan ya? Payah. Aku rela pergi pagi, pulang pagi, hanya untuk menjemput rezeki. Dan ya Allah, Dah jadi dah. Aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Ya. Wah, lah mirip, lah mirip tukang kabel Armada. Nah, coba agak ke tengah dikit. Nah, siapa nama? Yo, make mic, gak marah. Habibi. Habibi. Ah, kalau situ Habibi. Habibi. Ini Ainun. Iya. Bagus kalau disingkat Bib. Bib. Beb. Beb. Habibi. Habib. Beb. Beb. Nun. Iya, Majnun. Bukan. Nah. Ini bebek. Beb. Ini kan Bib. Habib biasa dipanggil. Iya. Ini Nun. Iya, iya, kami manggil. Majnun. Iya, kalau manggil, manggilnya Aa. Aa. Kalau adek manggil Ee. Nah, sesuai. Bukan Habib, ini dari SMA mana? SMK Muhammadiyah 1. SMK Muhammadiyah 1. Oh, kita sekelas, eh? Ya. Oh, iya. Sekelas. Angkatan berapa? Aku angkatan 45, ndak salah. Angkatan 45, ndak salah aku nih. Oh, iya, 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 iya. Bukan, Habib, kau nih tipe cowok yang repoti, eh? Ngapo? Iyo, dio ni. Ngapo, ngapo, Nek, tu? Oh, Nek. Nyai. Iyo. Iya. Idak, dio ni tipe cowok yang ngerepotin, tau dak? Ngerepotin hati kalau nyingoknyo. Iya. Nak pingsan, aku nak pingsan. Ah. Ai dah. Hati-hati, eh. Kalau misalnyo samo cowok nih, apalagi yang ganteng cak ini. Agek ati kamu dipatahkenyo. Si Habib ini sekolahnya di Jalan Balayuda, ya? Iya. Nah, dia di Jalan Bala-Bala dia. Oh, iya, iya, sudah. Dek, kalau macam belum, penonton out dah. Iya, iya. Cek, ya. Iya. Kak, kita tanya lagi, ya. Sayang. Iya, iya, salim. Iya. Iya, anak keren itu. Habib. Iya. Iya, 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 iya. Bukan, pokoknya duit ini, nak ku masukke ke bank, jero. Ah, ke bank. Aku lagi kagek. Iya, biar aman, kita tabung di Bank Samiun. Agek dulu, aku raso cak pegal ati. Cak dalam malam. Tolong, tolong. Jangan bergerak. Copot, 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 copet, eh. Jangan bergerak. Lagi aku ganti pose biar kenyingan. Bukan foto model. Bukan. Ya. Kami kan begal. Hah? Begal. Kalau begal urut. Pegal. Aduh, dah bocor rai aku ni. Bocor kan rai dia. Bukan begal wong ini. Kaget dulu. Tapi kok begal dak serem, eh? Iya, serem lah kita berdua. Iya. Coba, contoh ya jadi begal ya. Serahkan nyawa atau harta. Mana itu no? Mana itu? Jauh, jauh ngomong. Serahkan nyawa atau dia aku bunuh. Yuk, mati lah. Lancar lah, Kak. Iya. Ekspresinyo aja. Ya. Kami ni betutupan, lo tejingok. Iyo, bukan, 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 eh. Di mano-mano kalu begal tu serem, itu kan cibi-cibi nian. Iyo. Cibi-cibi nian. Coba ulang lagi, serahkan. Cak ini aku ni banyak bakat. Bakat kaki. Iyo. Oh, itu ni lah. Bekat itu. Ini ngejar layangan. Kabarnyo dio ni melok ini, pemilihan begal idol. Ah, itu. Eh, bukan, kita ceritain takut. Ya. Yeay. Ah, aku takut. Ya. Aku takut. Eh, kok ngeper, eh? Aku takut. Ku tembak, agek. Ah, jangan, Kak. Jangan, Kak. Kami takut. Tembak, tembak. Ayu galak dah jadi cewek aku. Galak. Aduh, aduh. Tembak pakai ini. Wow. Sakit, tembak. Aku amanke dulu ya. Hei. Jangan ke mana-mana. Aku nak bepantun dulu sekali. Iyo, ke jalan-jalan ke Sekip Pangkal. Bagus. Ado foto, dijingok klesinyo. Bagus. Kakak beduo jangan galak begal, kagek ditingkep polisi. Dak nyambung, Kak, eh, maaf. Iya. Sedikit dulu bunyi lagi. Ya, masuk, Kak. Halo. Au. Ade nian ape lanang itu, empat ikok, tige ikok lanang tu parak ke sikak. Aku ni, Kak, ni, la dak sabar lagi nak belaki ni. Pokoknyo, jangan takut, pacak aku yang ngelamar lanang itu. Duit galo aku ni, bisnis aku ini lagi melejidu. Nah, ini, oi, dak tehitung lagi duit ini. Pokoknyo parak kelak kagek aku survei lanang-lanang yang nak belaki samo aku tu, eh. Ah, ya. Lamo nian nunggu lanang online ini. Oi, penonton! Ada dak di sini yang kawin sama aku? Oi, duit gale ni, nah. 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 Nah, tukang musik be. Kakak. Galak dak kawin sama adek kakak? Oh. Kakak ni, "Kakak, kawin yuk, Kak." Duit galo, Kak. Woi, dah anak duo pulo. Nak ke mano ini nyari laki ni? Oi, dah. Sudahlah, men cak itu aku nak cari di online lagi. Eh, kakak bujang, Kak, eh? Bujang bedengkang dak? Bujang bedengkang apo galak ngangkang be kakak ni? Oi, dah. Anak tigo, anak duo, dak katek yang bujang di sini. Perjaga dak katek? Penonton? Ada dak di sini yang perjaga? Payolah, payolah kito nikah, oi. Nah, kubayar dulu nah, uang di muka nah, emas ini. Nah. Nah, payo, payo, sini, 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 sini. Oh, ya Allah. Siapa namanya? Virgi. Wah, will you marry me? Yes. Yeah! Kito bakal ngadoke pesta besak-besakan di pojok sungai. Dak katek wong ngadoke di pojok sungai, kito bikin di pojok sungai, eh. Bagus, yang meriah, eh. Iya. Maka, kakak senengnya makan apa? Makan nasi. Makan nasi? Iya. Kalau adek senengnya makan bareng kakak. Kakak. Iya. Kita jalan-jalan, eh. Kemano? Mengelilingi dunia. Kakak kagek, kakak, eh, kalau adek jadi menantu dari mama kakak, anak kita siapa namanya? Kak, lamo nian, Kak. Firdaus. Firdaus, ngapa lah, Kak? Biar kece bae. Wah, ya sudah, Kak. Men cak itu, Kak, eh. Kakak ngomonglah samo mamak di rumah, kagek adek lamar, eh. Ye? Iya, iya. Jingok nah, jingok nah. Sapa dulu, Mama? Mama. Kenali, kenali menantu. Ini calon menantu, Mak. Iya. Walaupun rai cak antu. Apa? Walaupun rai cak antu. Oh, dak tega dia ngatai aku antu. Ya Allah, laki idaman nian. Makasih, Dek, eh. Eh, makasih, Kakak. Ui, dah. Sudah. Bukan cak antu. Cak apa? Lebih. Ya Allah. Ya, makasih, eh. Dak apa-apa lah, yang penting kau galak kawin sama aku. Ui, dah. Ayan nian ini. Sen gale. Wah. Nice. Jangan bergerak. Hah, mana pistol? Ujungnya bergerak, bergerak. Bergerak, bergerak. Oi. Oi, stop ya, aku ni bergerak-gerak. Hah? Eh? Sudah. Sudah. Ah. Talak ke lah? Tarakan. Uwong main ini mudah menges. Duduk dulu, aku capek ni. Dak jayo kau. Tanyolah adek ini. Yang mana tu? Tidak, Dek. Mudah menges dak kau? Kakak ini nah. Hah? Ai, jangan tu. Paru-paru aku tinggal setengah lagi. Ngomong-ngomong. Salah lah. Eh, yang ini. Yang ini. Ndak jingok anu ni. Ngomong-ngomong, aku nak ngomong apo? Hah? Ya, kalau nggak ngomong, diam aja. Ji, lu, ku balik-balikan meja sini ni. Masuklah segmen tigo, dak apal naskah. Kamu tuh nak ngapo? Make cadar-cadar mak ini, bedandan-bedandan cak ini. Kami ini begal. Ah, harusnya pantun ke dulu tadi. Lu tahu. Pagi-pagi jalan ke Tegal. Bagus. Kami nak megal. Oh, bagus. Kami megal. Megal. Kami begal. Jalan-jalan ke Tegal. Bagus. Aku dak takut dibegal. Wah. Jalan-jalan ke Tegal. Bagus. Sampai ke Tegal ketemu Mang Iwan. Bagus. Kami ni begal melawan. Oh. Cak itu bae. Jadilah sak pantun. Jalan-jalan ke Tegal. Bagus. Kami nak begal. Sudah. Cak ini. Nggak boleh diulang. Kamu nih, sini, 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 eh. Sesungguhnya. Jalan-jalan ke Tegal. Eh. Bagus. Sudah. Jangan amat gini berjalan, pegal. Pokoknyo, berhentilah begawi begal membegal tuh. What? Jalan-jalan ke begal. Bagus ke Tegal. Terbalik. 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 Jalan-jalan ke Tegal. Bagus. Sesungguhnya begal itu dak bagus. Oh. Jadi, daripada kamu pening-pening nak megal, nak nyari korban, lagi ada tersangka. Aku nyingok-nyingok rai kamu ni, mirip penyanyi, Cek Jum. Ay, dah nyanyi dulu aku. Tolong musik ke. Cek. Yo, do re mi. Wow. Do kere. Do kere, apa tu? Do re. Do re. Do re mi. Do ke mi. One, two. Basah, basah, basah. Eh. Ah, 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 mani madu. Kering, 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 idak mandi. Ah, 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 basah kering. Basah diri ini. Yo. Basah diri ini. Yo. Cepatlah. Serahkan yang kamu miliki. Jangan, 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 jangan. Kamu daripada kamu begal-begal, lemak kamu bisnis aku be. Bisnis aku. Melok bisnis aku. Apa itu? Menguntungkan, menjanjikan, tanpa ingkar janji. Wow. Jingok nak. Duit galo ini. Nah. Benar, Cek. Nah, inilah buktinya, Sa. Itu masker. Nah, buktinya ini nyata. Nah, nah, mano pulo ini kopel, weh. Ya, jangan. Eh. Biasa. Pokoknya, kalau kamu melok bisnis aku ini, oh, insya Allah. Kayo? Insya Allah kayo. Amanah, eh? Amanah. Terpercaya? Terpercaya. Wow. Nah. Pokoknya kamu amen nak melok bisnis aku, bayar DP dulu. Wah, ado DP pula. Melok bisnis apa nak ngambil motor? Lu mau ngijangi kami ya? Enggak, enggak banget. Aku buka dulu bentar, eh. Wih, ketahuan lagi, rai ke begal dah, tutup lagi. Ai, cak mano? Kagek laju kelapor ke? Kagek aku izin dulu, Pak Sud. Wes, eh. Pokoknya aman bisnis ini, kamu setor lah DP-nya dengan aku. Berapo? Kalau ado 100 juta, 100 juta. Cak mano kanti? Nyampe dak tadi dalam itu tadi? Oh, lebih. Caknyo 101 juta. Nah, bagus. Lebih serupiah. Jadilah, kagek itu pacak jadi 10 M. Nah. Wow, 5.000, 500, 50. Ha, Kak, kamu nggak bisa nipu-nipu kami. Kami bukan orang bodoh. Ambil duit kita. Kami wong lolo. Iya, kami orang lolo. Pokoknya ambil, kita kasih DP, kita kasih DP. Nah, jangan khawatir, besak kentut dari petir. Nah. Nah. Saking keberatnya tu. Oh, dah kamu nih. Cak itu aku berangkat dulu, eh. DP-nyo ni pokoknyo kagek mudah lah itu. Yo. Jadi duit galo ni. Awas, eh. Kamu tunggu sini, eh. Kita berbisnis. Oh, kaya kita. Kaya mendadak. Penonton, Mak Nyenyes kehilangan duit. Oh, syukur ini. Sakitnya rasonyo. Oh, ya Allah. Sikoknyo hitam manis, belagak putih. Sikoknyo tingginyo 169 8. Yang mane aku gak nak ku kawin yang Oh, rabun budak itu. Nah, oi, bagus nian ini. Putih, besak tinggi, hitam manis, idung mancung. Ah. Putih, besak tinggi, mak mano? Putih, besak tinggi, hitam manis, idung mancung. Memang agak kurang, Pak, ya. Daripada gigi yang mancung, lemak idung. Iyo, boleh. Cuman lah putih lah hitam pulo, mak mano urusan? Itulah aku ni limited edition karena duit aku kak ni meluber-luber, pacak aku milih yang putih hitam manis. Nah. Nah, kau. Nah, minta kirimi foto. Ini bae kau nyari ado yang putih, tinggi, panjang, bihun. Oh, kawin dengan bihun mak mane, buda bagak kau, Kak. Apa dia isinya duit apa itu? Ih, Kak pengusaha bisnis. Oh ya, aku ni Tante Juung kehilangan duit dibegal orang aku ni. Bener bae. Nah, jelas nian. Duit aku yang beratus-ratus juta itu hilang gale. Dak aman, Ame. Nah, bukan lagi. Cuman aku ni pecak kenal dengan begal tu. Dak, ya, amen kenal dak mungkin dio nak begal. Amen kenal dio silaturahmi. Nah, itulah. Masalahnyo cak ini, kalu begal kan di mano-mano menyeramkan. Eh, itu tu pecak ngenyekke begal itu tu. Mual dak? Ah, mual akunyo. Mimisan dak lambung, Cek? Nah, bukan lagi dah ngatokenyo. Nyingoknyo tu pecak. Perasaanku, eh, perasaanku, eh. Nyingoknyo tu cak Pak Wo. Coba, cak mano kau? Mereka adekan ulang. Nah. Kagek aku pacak buat investigasi mendalam. Wah, dak sesuai rai kalu ngomong lah. Iyo. Iyo. Cak mano? Misalnyo jadi kami ni, aku Mak Nyenyes, aku jadi begal. Begal, begal, jadi begal. Begal, eh? Jadi, aku ni ngok duit banyak. Ngok duit banyak, aku begalnyo. Iyo. Cak ini. Halo. Oh ya, aku duluan empang nama itu. Iyo. Jadi cak mano? Mawak duit, eh? Ulang, jadi aku jadi Mak Nyenyes bae. Iyo, aku begal kan. Begal kan, lah kesaro nyari duit dah, dah ya. Cak mano? Begal, eh? Cak ini aku duduk sini. Nah. Dari situ kan aku ngok duit. Iyo. Sudah banyak kan, ratusan juta. Heeh, terus? Datang begal itu. Hei, jangan bergerak, kujinyo kan ngomong. Nah, datang aku tadi, syuk kan. Nah, sudah itu ujinyo, serahkan uangmu atau kamu kukawinkan. Nah. Pasti aku jawab, ayo kita kawin. Berhubung aku ni sudah punya pacar yang namanya Adit, jadi aku nggak mau. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam, dan selamat semuanya. Oh ya Allah, dah. Perkenalkan, nama saya Togar, tak togar-togar. Saya petugas menjaga keamanan kampung. Kebetulan saya lewat sini dengar-dengar cerita-cerita. Iya. Nah. Kalau cek dari bajunyo ni ku jingok caknyo. Idak, sebenarnyo ceritonyo jadi security aku. Pak Lurah ini. Dak kebagian baju aku pakai inilah. Pak Lurah. Bidan, bidan, dak jingok buta warno. Pote-pote cak ini. Ah, coba apa lagi? Apa lagi tugas? Bidan, bidan. Ah, mentang-mentang kau lihat perutku juga gendut. Oh, idak, oh, ini baju terbaru ini nih. Apa? Baju terbaru dari misalnyo kito nak berenang, pakai baju mak ini. Eh, nganar galo kau ni ya. Aku ini petugas hansip. Han? Hansip. Ini be petugas Linmas. Oh iya, Linmas. Mas. Ya. Bukan hansip. Kebetulan pakai kostum ini, jadi aku tadi lewat mendengarkan pembicaraan kalian. Iya. Ada majalah? Masalah. Oh, iya. Masalah hidup Cek Tiara ini dari dalam kandungan sampai ke besar ini masalah tuh. Iya, itu kan begal-begal. Nopi. Jangan curhat itu kau, Nopi. Hai, begal-begal. Iyo, bukan ini Wak Gerot bukan? Oh, bukan. Oh, bukan. Saya Togar. Oh, Togar. Tapi giginya berkurang sama itu. Ah, ceritanya mirip itu sama Wak Gerot. Oh, itu gitu. Masih ada sepupu, saudara dari sebelah mamang, iya. Ada keponakan dari sebelah tetangga, tetangga ada sepupu, dulur jauh. Nah, itu. Oh, kamu nih, iyo, iyo, iyo. Kito ni dek beradek dari Nabi Adam, jadi intinyo, eh. Iya. Iyo, iyo, iyo. Kenapa saya mirip? Kami satu rumah sakit. Oh. Coba pikir. Kalu mak itu aku nak satu rumah sakit samo Desi Ratnasari kalu dulu. Mirip. Aku rai aku mirip. Ah, itu coba lah nanti lahir lagi ya. Men tau aku nak samo Nikita Willy. Ah. Nyesal pulo Nikita Willy parak neng kau. Jadi, permasalahan begal. Kebetulan tadi di ujung sana aku lihat ada dua orang Nah. Menyumput-nyumput. Sembunyi. Nah, nah, nah. Saya sebagai petugas Iya. melihat ini pasti ada gelagat yang tidak enak. Kamu jingok bae tapi. Karena tidak enak saya lepehkan. Tidak, kamu jingok bae, dak kamu tangkap. Hah? Saya tangkap. Nah, terus? Dapat dua. Di mana uangnya? Hah? Mana uangnya? Lalu ditangkap. Hap. Bukan ini mak mano urusan, oh, dah duit aku ni hilang galo. Eh, duit hilang. Hilang galo duit aku ni. Itu tadi dia ngomong ngaku bahwa dia pernah jadi begal. Jadi ku tangkaplah dia itu. Kan ku panggil ya. Cuba, cuba, mana, mana, mana? Ya. Cuba, Dek, tolong ambek ke Sento 86. Eh, jangan, jangan main hakim sendiri. Yo, idak rame-rame. Iyo, jangan. Kalau main hakim berdua, bertiga boleh dak? Dulu, dulu. Ya. Oh, dah, siapa ini? Nah, inilah dia orangnya. Anda kenal? Kami lah, bukan begal sebenarnya, Yuk. Apa? Kembar siam. Ya, kenal, kenal. Katanya warga sini juga. Iya dio ni, warga yang terbuang. Wah, seperti cintaku kepadamu. Kita ini ditangkep, sedih. Jangan disedih-sedihkan rai itu, jangan dijelek-jelekkan. Sudah jelek nian dari lahir. Oh, dah. Bukan, Pak Wo, kamu ni lah tuo, denget lagi laju. Oh. Iyo, masih nak ngebegal. Kan lu yang ninjek. Kebalik. Lama-lama ku gocok kau. Nggak kena. Ah, iya, iya, lama. Eh, ini yang saya tangkap dari, kita bisa main dulu lah. Sudah, kalau gitu kita keluar saja, dia main sendirilah, ya. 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 Bahaya Upin Ipin ini. Coba, coba. Coba musik, musik. Coba musik. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Ya, teng, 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 teng. Inilah dia persembahan manusia aneh yang bisa muter-muter. Biar sampai besok. Dem, dem, jadilah, jadilah, jadilah. Kemano duit aku? Balikke duit aku, gancang. Apo dio kamu ni, wong duo? Duitnya mano? Kamu kan katanya begal ibu ini. Nah. Jalan-jalan ke Tegal. Ngapo? Caknyo tadi, sen yang tadi. Apo kami begal? Iya, dak ngaku pulo. Agak sedikit beda. Eh, jalan-jalan ke Tegal. Bagus. Di situ ada rumah Umar. Ah, bagus. Memang rumah Umar di situ. Eh, dah. Oh, ada Mila. Oh, ada Mila. Bukan. Aku minta tolong duit aku dibalikkan. Aduh. Cepat. Jalan-jalan ke begal. Bagus. Kami begal kena begal. Eh, begal kena begal. Oh. Iya, Mak Nyenyes. Jadi duit kamu lah diembek pulo oleh wong. Ya, ya, Mak Nyenyes. Jangan main hakim sendiri. Kamu ni pulo. Iya. Tak boleh main hakim sendiri, ya. Jadi mano mah duit ni nah? Bekuah ya? Bekuah. Memang terasa sih tadi. Iya, tempat Ciguru be, dia bahasa bukan tadi. Eh, kenapa saya muncrat itu? Karena gigi saya nggak ada hordengnya. Oh. Ah, kalau ada hordengnya bisa nggak muncrat. Cepat, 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 cepat. Sekarang mano duit aku? Gancang. Aduh, Pak Wak. Eh, seranglah dua uang kau yang hasil begal tadi. Iya, mana? Nggak ada lagi. Kau sembarangan kau ni. Kemano jadi? Bukan kami dak galak ngenjuk. Mana uangnya? Duit tu. Cepatlah, 2 menit lagi selesai ya cari. Iya, gancang lah pulo. Bergaya, bergaya, berfoto. Satu. Iya, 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 iya. Oke. Tiga, keren. Oke. Ajak penonton, ajak penonton, ajak penonton. Ya, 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 ya. Satu, ayo, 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 ayo. Dua, tiga, keren. Iya, oke. Bukan jadi siapa megang duit aku ni, gancang lah pulo. Tangan ni kan lagi. Mak Nyenyes, kami ni, kami DP ke dio. Iya. Kok bisa? Ujinyo ngajak bisnis ujinyo. Iya, dia menjanjikan bisnis kepada kami. Ini namanya nih cerita yang membulat-bulat ini. Ini bulat. Iya. Ini. Nah. Ya, Bijum, Bijum. Badan boleh besak, kulelet jadi lempar kamu. Mana duit aku? Tidak pacak lah dibayar di DP. DP beliau, DP laki. Tidak, duitnya kemana? Ini ni ku bisniske, kakek. Bisnisnya apa? Aduh, bisnis. Jangan sembarangan bisnis. Bisnis-bisnis. Jadi ini ku bisnis. Eksekutif ada. Ekonomi ada kelasnya. Beda itu. Komunikasi ada? Ada. Bukan, kemana duitnya, cepat? Ya sudah di DP ke untuk bisnis online. Arisan, arisan online. Arisan. Iya, iya, iya. Maco naskah kau ni. Yalah sudah kalau mak itu, ya. Kamu jugo begawe dak bener, ya. Kalaupun duitnya kamu balikke kamu, ya. Kamu jugo, ya. Kalau bebisnis tu bener-bener, ya. Ingat. Karno duit aku dak balik lagi, aku sakit hati. Sedap dak? Nah. Uma. Ah, jadi sadar ya, sadar ya. Sudah gawe dak bener, kito jangan gaweke.